nanmah sual i phaw hlah u, lungkholo zong in um hlah u. A ngaingai ti ahcun nan hmai i a rak ka kaltertu hi Pathian a si i nan nunnak khamhnak ding caah a rak si. Ram chung i mangṭam a tlun i a kum hnihnak lawng a si rih. A dang kum nga a um rih lai i cu chungah cun lo thlawh zong a um lai lo, rawl ṭuan zong a um lai lo. Vawlei cungah hin tefa neihnak tefa nan ngeih nakhnga le nanmah cu nan dihlak in nan nundam nakhnga le a nungmi bu nganpi nan si nakhnga caah Pathian nih nan hmaiah i a rak ka kalter hi a si. Cucaah cun hika i a rak ka kaltertu ngaingai hi nanmah nan si lo, Pathian a si. Hika zawn te hi kan cangtarnak te si te lai. Nan hmai i hika i a rak ka kaltertu ngaingai hi nanmah nan si lo, Pathian a si. Cu bia cu Baibal cu rel si lai. Tu kan si tikah hin kan i theih cio a hau. Zeicahtiah tikah kan ram kan rat tikah hin America ram kan rat tikah tikhan kan sawh ding maw si sipuai lawng maw kan kawl lai, vawlei nunnak sawh lawng maw kan kawl lai, zei cu kan tuah dingmi a si, zei ruangah cu Pathian nih hika hmun ah kan kalter timi hi kan zapi te ka van i ruah ka ruah ka duhmi a si. I Tunai kan van rel bantuk khan Joseph Joseph konglam hi tlawmpal tein ka chim khawh tawk in a sang ngai i Joseph konglam hi hika zong hin Bible caan tlawmpal te ka van i ṭial hna ka van rel pah si lengmang lai. Zeicahtiah cun konglam hi zapi tein ka theih kan palhnak nak ding um lo nak ding caah khan a hmasa bik ah a hmasa bik ah cun kan theih kan theih cia dihmi a si ko. Abraham nih Isak a hrin. Isak nih Esau le Jakob a hrin hna. Cucun Jakob le kha kan theih cang bantuk vawlei cung cu vei nih Isak nih khan Isak nih Isak nih khan Esau le Jakob a hrin tik hna khan nan nan theih cia ko la, a nu pawchung an um lio khan an rak i rem ti lo i an i chuih lengmang. An nu pawchung um le khan i faih lengmang cang ti khan an hung chuah tikah khan Esau le Jakob cu an hung chuak ṭi i Esau tu kha chuak hmasa i Bible ca i hiti kan theih ning ahcun Esau tu hi kan nih nih kan theih Middle East lei kam khi si dawh si. Cun Jakob thlah lei tu kha atu Israel miphun khin si i kha tikah khan an nih Israel kha cu Kanaan lei ram ah khan a va si ko, khat lei kham kha Egypt ram ah khan a va si. Kha tikah khan zeitin thil um ti, zei ruangah thlah Israel miphun hi Egypt sal ah khan zeitin thlah an rak tan, Egypt ram kha zeitin thlah an rak phan timi hi a thei lomi zong kan um kho men. Zeitin zeitindah a rak i thawk ti cun Jakob timi kha a rak chuak i Jakob nih khan nan thei nan theih bantuk in Jakob nupi cu Rebekah si. Rebekah nih khan a rak duhsak deuh caah khan a nau u sinah khan a pa tu nih khan thluachuah a rak pek. Thluachuah a rak pek tik thluachuah kha tampi a rak ting. Kha tikah khan cun vei kha Jakob kha Pathian ai tei taktak mi si. Pathian kha biatak tein ai tei. Cu tikah cun vei zong ah khan kha a lar ngaimi cu Jakob tuanbia kan theihmi cu zeitin a si ti ahcun Pathian zong kha a rak peih i mu, Pathian zong a peih, minung zong a peih, mi ṭhawng ngai rak si. Kha tikah khan Pathian zong a tei, khua ka dei deng cang, rak ka thlah ding zong ka thlah duh lo te khan Pathian kha ai tlaih peng. Heh tiah khan thadi ngang a si ko la, kha bu zong a tlaih. Cu tikah cun Pathian nih ka thlah ko a ti i kha tikah khan Pathian ka thlah duh lo khan a tlaih peng i a donghnak ah cun Pathian nih khan a khel ah khan a khel a khiah piak ti si kha mu. Kha ka khel a khiah piak tikah khan hika kan khel a cung te ah hin tit a bomi te kha um i mah tit a bomi te khi Israel miphun nih tuchun ni tiang khi mah kha tit te khi an rak ei lo. Cucaah cun kan theih cia bantukin Jakob kha tu hlan ah khan cun Jakob hi rak kawh peng a si. Asinain Khari khan Pathian kha thlah lo i a tlaih peng caah khan kha ti a khel a khiah nu zong kha thlah lo in a tlaih peng. Kha tikah Pathian nih khan rak ka thlah ti a si nain thluachuah na ka pek lo ahcun kan thlah lai lo a ti. Kha tikah khan Jakob nih cun thlah duh lo i a tlaih peng tikah khan Pathian nih khan a si cun thluachuah kan pek lai a ti i atu thawk cun Jakob na si ti lai lo Israel na si cang lai i na phun le na fale pawl na tu le pawl vialte hi an ṭhang thluahmah lai mi tampi nan si lai i cuticun vawlei cung ka kip ah nan um lai timi khan thluachuah a rak pek. Kha thawk khan Jakob ti ko ti lo khan Israel ti an rak kawh hna. Cu nih cun Israel a hung si hnu ah khan nupi a hung nei i nupi a neih hnu khan fa 12 a rak nei. Khakha Israel miphun phun 12 kan rak timi hna khan rak si. Kha tikah khan a ngakchia cem pa kha Joseph ti si mu khakha kum 17 a rak si lio ah khan ani tar nei hnu i a rak hrinmi fa a si tikah khan a pa nih khan a dawt tuk i cucaah cun a u le cawcongnak zong seh inn ah khan a umter. Cu pinah jacket ṭha ṭha thilthuam ṭha zong kha a rak pek. Kha tikah khan a u le pawl nih khan kha bantuk nana kha cu an rak hnahchuah tawn. Cun a pa nih khan a u le cawcongnak le tuu pawl muheh pawl congnak ah khan an rianṭuan a ṭha maw zeitin khan um tuning ti kha va zoh va thing thla ding khan a fial tawn. I kha tikah khan mi an nih khan a u le pawl nih khan an rem ziar lo. Cu tikah cun zan khat cu Joseph nih khan ai a mang ah a mang a nei kha a mang ah cun zeitin dah a hmu ti ahcun faphal an rak um hna i faphal kan rak i ken cio hna. Ke ka faphal kha cu cungah khan a dir i nannih nan faphal a dang pawl nih khan an rak kun le ka faphal khan rak bia ka ti. Cu cu ni cu hnu ah cun mang kha a rak nei ṭhan. A rak nei ṭhan i kha a mang a mang zong ah khan cu bantuk ve ṭhiamṭhiam bantuk phun mang kha a manh tikah khan a u le nau pawl nih khan an timi cu kanmah cungah hin maw siangpahrang ṭuan nai tim ti khan an ti. An hnahchuak chin lengmang kha tikah khan amah kha zeitin thla kan tuah la timi thinlung kha ṭhatlonak mu kha lemroinak an rak nei. Kha tikah khan zeitin dah a si chin lengmang ti cu voikhat cu a ule kha muhe le tu cong ding in ramtang an kal ti khan a pa nih khan a va fial hna i kha na ule lei khan maw ti a va kal ti khan a thlah. Kha tikah khan an kal i a va kawl hna tikah khan a ule a va hmuh tikah cun a ule pawl nih khan a va hmuh hlan hna khan a ule pawl nih an rak hmuh tikah ah khi mangman pa ra cang khi zeitin thla kan tuah lai an rak ti. Kha tikah khan Joseph cu a si ahcun an unau pawl nih khan zei si zong le kan thah lai ti khan kan thah lai i khur chungah kan thlak lai i tikhur chung kan thlak lai i cuticun a hnipuan kha muhe kan thah lai i muhe thi kha hin sahrang a seh tiin ka pa kan bia la ti khan an rak ti. Asinain an unau lak i pakhat nih khan a rak duh lo tikah khan amah nunnak ka chanh khawh sual bang a si ah ti khan a zei si zong le a nunnak cu thah la khur ah hin chia sawh ko seh ti lei khan an rak ti. Sihmanhsehlaw a donghnak ah cun khati an um lio khur chungah khan an thlak ti khur chung an thlak tikah kha hnu ah khan khaka lei Egypt ram i sipuai tuahmi pawl nih khan sinah khan Joseph kha zuar si law ṭha deuh ti khan an ti i cu lio i tangka 20 khan an rak zuar. Kha tikah khan Joseph cu vei ah khan Egypt ram kha phan kha kha Israel pawl Egypt ram an rak phanh thoknak cem an si i kha tikah khan vei chung i a va phanh tikah khan Egypt i an rak zuar tikah khan an Egypt i kha Faro siangpahrang i an inn congtu an bawi pakhat a simi kan Potiphar an timi pa nih khan ve kha Joseph kha a rak cawk. Kha tikah khan anih kha mirum ngai a si tikah khan a inn ah khan tikhan a um. Kha tikah khan Joseph cu pa dawh ngai le mipum rua ṭha a si tikah khan kha i Potiphar timi a nupi nih khan a rak uar. Kha tikah khan ka ihpi ko ti tiang a rak thlem a phunphun in mu thlemnak fak pin a rak tong. Kha ti khan a sihmanhsehlaw Joseph nih cun Pathian kha fek tein ai thlei i van van tuak van tuak ko seh law kha bantuk bawi nupi hna nih an hong ke ihpi ko ti bantuk tiang hna i kha ti ihnak hna ka va pan heh ti khem peng a si bu hmanh ah khan a hi bantuk cun na pasal zong hin a ka dawt tuk a inn le lo vialte tu zohkhenhtu a ka a ka hman hi lio ah hi bantuk sualnak cu zeitin ka tuah duh la ka Pathian ka nungmi ka Pathian ka biakmi zong cu ka ṭih ka zah ding si ka tuah kho lo ti kha tikah khan a nupi nih khan a ka tlaih a thin a hang deuh tikah khan kha tikah khan a nupi nih khan a ka tlaihhrem ko ti khan a jacket kha a phoih le kha ti khan a thli kha tikah khan hi kha tuanbia kha cu tampi chim duh la si kan theih cia deuhmi kha si ko i ti le.